Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуракансем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Сирӗнпе Анастасия Сидорова. Республикӑри пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе халех паллаштарӑпӑр. Депутатсем пӗр саслӑн. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем транспорт налукне тӳлемӗҫ. Ӗненӗр Раҫҫее, юратӑр ӑна. Вара вӑл сирӗн аннӗр пулӗ. Чӗмпӗрте ҫак ятпа ҫавра сӗтел иртрӗ. Юханшывсене тӗпчеҫҫӗ, проект хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӗршыври аслӑ пӗлӳ паракан ҫуртсенчи студентсем Чӑваш Енре. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн 21-мӗш сессийӗ иртрӗ. Унта вунултӑ ыйту пӑхса тухрӗҫ. Вӗсенчен вуннӑшӗ – саккун проекчӗсем. Депутатсен умӗнчи тӗп ыйту – 2023-мӗш ҫулшӑн тата планри 2024-2025 ҫулсенчи хыснана улшӑнусем кӗртесси. Халӑх шаннӑ депутатсем хыснана улшӑнусем кӗртессине ырларӗҫ. Налук пухассипе чӑрмав пулман. Тупӑш 7 миллиард тенкӗ ҫурӑ пысӑкланнӑ. Тӑкаксем 8 миллиард ытла ӗнтӗ эпир йышӑнтӑмӑр. Чӑнах та ку питӗ кирлӗ йышӑнусем. Ҫак укҫасем ӗнтӗ валтан социальная сферӑна каяҫҫӗ. Эпир ӗнтӗ вӗренӳ отрасльне, здравоохраненине тата та укҫасем хушса паратпӑр. Хушма укҫан пӗр пайӗ бюджет учрежденийӗсенче вӑй хуракансен ӗҫ укҫине ӳстерме кайӗ. Ҫавӑн пекех сывлӑх сыхлавӗ, вӗрентӳ, культура, спорт ҫурчӗсенче пурлӑх никӗсне ҫирӗплетнӗ ҫӗре нухрат ярӗҫ. Ҫул-йӗр фончӗ те пысӑкланӗ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене патшалӑх пулӑшӑвӗ ытларах лекӗ. Ларура ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерессине те пӑхса тухрӗҫ. Эпир пурте халӑх хамӑр участник СВОсене сӑмахран пулӑшса пырсан, а вӗсем ҫапах та вӑрҫӑра, эпир тылра тейӗпӗр. Ведь 45-мӗш ҫулта, 41-мӗш, 45-мӗш ҫулта Отечественнӑй войнара эпир мӗншӗн ҫӗнтерсе, мӗншӗн тесен тыл вӑл мӗне фронта яланах питӗ поддержаться пынӑ. Паянхи кун тӑрӑш ҫавӑн пекех пулмалла. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене малашне транспорт налукне тӳлеттермӗҫ. Ҫӑмӑл автомобилӗн двигатель хӑвачӗ ҫӑраллӑ лаша вӑйӗччен пулсан ҫӗршыва хӳтӗлекенсем енчӗке ҫӳхетмӗҫ. Лару вӗҫленсен ҫичӗ депутата тав ҫырӑвӗ парса хавхалантарчӗҫ. 58-мӗш армин ҫар ертӳҫисем Чӑваш Енри халӑх шаннӑ депутатсем саккунсем йышӑннӑ ҫӗрте ҫеҫ мар, Луганск тата Донецк халӑх республикисенче ырӑ ӗҫсем тунӑ ҫӗрте те хутшӑннине палӑртаҫҫӗ. Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Етӗрне муниципаллӑ округӗнче террора хирӗҫ кӗрешекен комиссийӗн ларӑвӗ иртрӗ. Канашлӑва видеоконференци мелӗпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Ларура чылай ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Енри муниципалитетсенчи террорпа хирӗҫ кӗрешекен комиссисен ӗҫӗ-хӗлӗ, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен професси шайне ӳстересси. Канашлура профилактика ӗҫне те пысӑк тимлӗх уйӑрчӗҫ. Ӑна хирӗҫ тухӑҫлӑ кӗрешме тӗрлӗ ӗҫ-пуҫа пурнӑҫламаллине каларӗҫ. Ларӑва хутшӑнакансем докладсемпе паллаштарчӗҫ, ҫитменлӗхсене палӑртса вӗсене мӗнлерех пӑрахӑҫламаллине тишкерчӗҫ. Тӗрӗслев хыҫҫӑн кирлӗ йышӑнусем тумалла, палӑртнӑ ӗҫ-пуҫа кӗске вӑхӑтра пурнӑҫламалла, терӗ республика ертӳҫи Олег Николаев. Раҫҫейӗн пуянлӑхӗ унта пурӑнакан халӑхсенче. Чи пӗлтерӗшли – вӗсем пӗр-пӗринпе туслӑ та кӑмӑллӑ пурӑнни. Пирӗн чӑваш халӑхӗ ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнать. Сӑмахран, Чӗмпӗрте «Ӗненӗр Раҫҫее, юратӑр ӑна, вара вӑл сирӗн аннӗр пулӗ» ятлӑ регионсем хушшинчи ҫавра сӗтел иртрӗ. Асанне, мӗн ятлӑ ҫакӑ кӗнеке? Хӗр ача ыйтакан кӗнеке пирки пурте пӗлеҫҫӗ. Ӑна пула паян кун пин-пин ҫын чӑвашла пуплет. Ҫавра сӗтеле пухӑннисене чӑваш букварӗ мӗнле ҫурални ҫинчен каласа пачӗҫ. Иван Яковлевичӑн ятне манмастпӑр, усратпӑр халӑх ӑсӗнче. Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитнине халалласа Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче виҫҫӗре яхӑн ӗҫ-пуҫ тума палӑртнӑ. Вӗсен йышӗнче «Ӗненӗр Раҫҫее, юратӑр ӑна, вара вӑл сирӗн аннӗр пулӗ» ятлӑ регионсем хушшинчи ҫавра сӗтел те. Унта Шупашкартан, Самарӑран, Хусантан, Пелепейрен килнӗ общество пӗрлешӗвӗсен пайташӗсем, наука ӗҫченӗсем пухӑнчӗҫ. Мероприятире Мускавран Чӑваш Федераци шайӗнчи наципе культура автономийӗн председателӗ. председателӗ, Раҫҫей Паттӑрӗ Николай Гаврилов та пулчӗ. Ҫавра сӗтелте пухӑннисем хӑйсен ӗҫӗсемпе, докладсемпе паллаштарчӗҫ, малашнехи пулӑмсене палӑртрӗҫ. Хӑнасем Аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн Иван Яковлевич Яковлевӑн музей-хваттерне те кайса курчӗҫ, палӑкӗ умне чечек ҫыххисем хучӗҫ. Хӑҫан качча каймалла? Миҫе ҫулта ҫемье ҫавӑрмалла? Пӗрремӗш ачана хӑш вӑхӑтра ҫуратмалла? Ку тата ытти чылай кӑсӑклӑ ыйтӑва ятарлӑ ӑслӑлӑхпа практика конференцинче сӳтсе яврӗҫ. Ӑна Чӑваш Республикин наци библиотекинче йӗркелерӗҫ. Унта медицина ӗҫченӗсем, педагог-психологсем, шкул директорӗн канашҫисем, студентсем хутшӑнчӗҫ. Халӑх ватӑлса пырать, сывлӑх начарланать, хырӑм пӑрахтарнин шучӗ ӳсет. 20 ҫул каялла та халӗ те ҫак ыйтусем ҫивӗч. Ҫакна специалистсем те палӑртаҫҫӗ. Сӑмахран, пӗрремӗш ачана малтан 21 ҫулта ҫуратнӑ пулсан халӗ 28-29 ҫулта кӑна. Ҫапах та хӗрсемпе каччӑсем пӗрремӗш арлӑх хутшӑнӑвне вӑтамран 16 ҫултах кӗреҫҫӗ. 12 ҫул вӗсем ирӗкре пурӑнаҫҫӗ. Ку вӑхӑтра ҫамрӑксен сывлӑхӗ тӗрлӗ сӑлтавпа хавшанать. 30 ҫул тӗлнелле 10 проценчӗн ачасӑрлӑх аталанать-мӗн. Ман шутпа, качча каймалла кӑҫан хӑвӑн каяс пулать. 25-сенчен кая юлмалла мар тесе шутлатӑп. Ача ҫуратмалли вӑл кашни хӑйӗн килет. Кам 18-та, кам 20, 25-ре, анчах та кая юлма юрамасть. Мӗншӗн тесен сывлӑх пӗтет, йывӑрлӑхсем пулма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эп шутлатӑп, 25-сенче ҫуратмалла тесе. Ҫамрӑксем васкамаҫҫӗ. Аслӑ пӗлӳ илсе ура ҫине тӑрасшӑн, ӑсталӑха ӳстересшӗн. Хамӑр пурӑнса юлар тесе шутлаҫҫӗ ахӑртнех. Конференцире чылай ыйтӑва ҫӗклерӗҫ. Чи ҫивӗччисенчен пӗри вара – кӗлеткипе чунӗ пӗр пулманни. Хӑйсем хӗрача пулнишӗн иккӗленнине, хӑйсене арҫынла туйнине пӗлтереҫҫӗ ӗнтӗ. Кӑна вӗсен тӑхӑннинче, хӑйсене йӑли-йӗркине мӗнле тытнинче те курма пулать ӗнтӗ. Вӗсем паянхи куна хӑш-пӗр ачисем килеҫҫӗ, вӗсен ҫине пӑхса вӑл арҫын ача е хӗрача пулмаллине пулнине пӗлме ҫук та ӗнтӗ. Ку чир юлашки 5 ҫулта аталаннӑ. Интернетпа ҫамрӑксен йышӗнчи тӗрлӗ юхӑм ҫитӗнекен ӑрӑва пӑтратаҫҫӗ. Ҫул ҫитмен ачасем икӗ чӑнлӑхпа пурӑнаҫҫӗ – виртуаллӑ тата чӑнни. Пӗрремӗшӗнче хӑрушлӑх нумай. Вӑл туртса кӗресрен сыхлас тесен ачасемпе ашшӗ-амӑшӗсен калаҫмалла, яланах ҫумра пулмалла. Пӗрле йывӑрлӑхсене парӑнтарма пулать. Алексей Зотиков, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Паян финанс енӗпе ытларах пӗлни никама та чӑрмантармасть. Ҫакӑ ҫынна укҫа-тенке перекетлеме тата ҫӗршыв экономикин уйрӑм енӗсене ӑнланма та май парать. Шупашкарти 204-мӗш ача садӗнче ятарласа шкул ҫулне ҫитмен шӑпӑрлансене финанс пӗлӳлӗхне вӗрентеҫҫӗ. Финанс пӗлӗвӗн занятийӗсем ачасене укҫа-тенке кашни кун нумай тӑкакламасӑр усӑ курма вӗрентеҫҫӗ. Кунта банк ӗҫченӗсем те явӑҫнӑ. Вӗсем час-часах ачасемпе ӑсталӑх лаҫҫисем ирттереҫҫӗ. Ку хутӗнче интерактивлӑ вӑййа тӗпренчӗксем ҫеҫ мар, вӗсен амӑшӗсем те хапӑл тусах хутшӑнчӗҫ. 2019 ҫултанпа эпир ачасене укҫа-тенкӗ тӗрӗс тытма вӗрентетпӗр. Хальхи пурнӑҫра пӗлтерӗшлӗ япала тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ачасем пӗчӗкренех укҫа мӗн иккенне пӗлеҫҫӗ, мӗн илмеллине пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн занятисене ачасем хапӑл тусах ҫӳреҫҫӗ. Занятисене ирттермешкӗн пирӗн майсем те пысӑк. Хӑвӑрах куратӑр ӗнтӗ, тӗрлӗ интерактивлӑ майпа вӗрентетпӗр. Ачасене питӗ килӗшет. Ача садне ҫӳрекенсене кӳрекен ҫӗнӗ мелсем ашшӗ-амӑшне те кулленхи пурнӑҫра воспитани ӗҫӗнче пулӑшаҫҫӗ. Лавккана кӗрсессӗн хӑйсене кирлӗ тавара каҫӑхса кайса макӑрса илтересси пирӗн килте тахҫанах ҫук, палӑртать София амӑшӗ Лариса Копеева. Палӑртмаллах, асӑннӑ занятисен ертӳҫи Раҫҫей шайӗнче иртекен «Финансовая перемена» конкурсӑн регион тапхӑрне хутшӑнать. Мария Шагарова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Йывӑрлӑхра пӗрле пулни темрен те паха. Халӑх пӗр чӑмӑра пухӑнса пӗр пек шухӑшлӑ пулни ҫӗнтерӗве ҫывхартма витӗм кӳрет. Ку вара ятарлӑ ҫар операцине пурнӑҫланӑ вӑхӑтра пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Паттӑрсем хамӑр хушӑрах. Александр Яковлева волонтерсен юхӑмӗнче тӑрӑшакансем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Нумайӑшӗншӗн вӑл ахаль ҫын, тӑван тӑрӑхшӑн, ҫӗршывшӑн паттӑр ҫын. Раҫҫейпех ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксене пулӑшма курӑнмалла мар тӑвакан сеткӑсем ҫыхмалли лапамсем куллен ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакна пирӗн паттӑрсем шӑпишӗн пӑшӑрханакан ҫынсем пуҫӑннӑ. Александр Георгиевич та ыр кӑмӑллӑх ӗҫне чун ыйтнипе тытӑннӑ. Йӗпреҫ арӗ вӑхӑт иртнӗҫемӗн сеткӑсем валли материала касакан станок ӑсталанӑ. Маскировочная сетка тунӑ ҫӗтре спанбонд тӗрлӗ сарлакӑшӗпеле касса паратӑп. Чувашийӗпелех волонтер ушкӑнӗсене ҫак материалсене салататпӑр. Станок пулӑшнипе ӗҫсем хӑвӑртрах пынине пытармаҫҫӗ волонтерсем. Салтаксене сыхласа хӑварас тесе эпир сеткӑсем ҫыхатпӑр. Кунта усӑ куратпӑр спанбонд материалӗпе. Ӑна касма ҫӑмӑл мар паллах, алӑпа касма. Ҫавӑнпа та пире вӑл ӗҫре Саша пулӑшать. Шутласа кӑларнӑ станок самаях ҫӑмӑллатрӗ ҫав япала пире. Ҫӗнтерӳне хӑвӑртрах ҫитерес тесе ҫакӑнта салтаксене пулӑшас тесе ҫакӑнта ҫӳреме пуҫларӑм. Эпир ҫакна тумасассӑн салтаксене питӗ йывӑр пулать. Александр Яковлевшӑн салтаксене тӗрев парасси малти вырӑнта тӑрать. Килте юратнӑ мӑшӑр, аслӑ пӗлӳ илекен икӗ ача кӗтет пулсассӑн та тӗп ӗҫне вӗҫленӗ хыҫҫӑн вӑл кашни кунах ырӑ тӑвакан волонтерсемпе пӗрле ҫӗнтерӗве ҫывхартма васкать. Кану кунӗсенче те хастарсем тӗркесем йӑтса тӗрлӗ татӑксем тӑваҫҫӗ. Эпӗ ҫак ӗҫе пулӑшас тесе хутшӑнтӑм хамӑрӑн защитниксене. Сывӑ, чӗрӗ хӑварас тесе маскировочный сеткӑсем вӗсем тӑшманӑн разведкинчен сыхлаҫҫӗ. Мария Шагарова, Надежда Морозова, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Асӑнмалӑх сӑн ӳкерчӗксем тӑвасси ӗлӗк-авал та пулнӑ. Ҫапах та халӗ 21-мӗш ӗмӗрте ҫакӑ тата та анлӑ сарӑлчӗ. Мӗншӗн тесен кашни саманта ӳкерме кӗсье телефонӗ ҫумрах. Ҫакӑ ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене, ҫывӑх ҫыннисене чӗрӗ-сывӑ пулнине пӗлтерме те пулӑшать. Вӗсен сӑн ӳкерчӗкӗсенчен Чӑваш Енри халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче хамраннисем ятарлӑ ҫар операцийӗнче фотокурав уҫӑлчӗ. Шкул ачи, студент е аслӑ ӳсӗмрисем. Ҫын ҫулне пӑхмасӑрах салтаксен сӑн ӳкерчӗкӗсем ӑшӑ туйӑм кӗртеҫҫӗ. Куравра вӗсем хальлӗхе пурӗ 33. Вӗсен йышӗнче Красноармейски тӑрӑхӗнчи Юрий Львовӑн ӗҫӗсем те. Вӑл Алексей Григорьевпа паттӑрсем патне гуманитари пулӑшӑвӗпе икӗ хут кайса килнӗ. Алексей Николаевич вӑл сакӑр хутчен, наверное, кайса килчӗ гуманитарный пулӑшупе. Изигарӑмӑр спутниковый тарелка, нумай япаласем, УАЗик буханка восстановлены, питӗ чаплӑ кӗтсе илчӗҫ, даже хӑш-пӗр салтаксен куҫҫуль тухрӗ. Ну, ну савӑнаҫҫӗ. Лару-тӑру йывӑр пулсан та вӗсен пичӗсенче йӑлтӑр кулӑ вылять. Кун евӗр фотокурав ҫӗршыври тӗрлӗ регионта та пур. Ҫапах та Чӑваш Енри курав ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Хӑнасем унта республика патварӗсене ҫеҫ мар, тӗрлӗ наци ҫыннисене те курма пултараҫҫӗ. Ӳкерчӗксен йышӗ ӳссех пырать. Ҫитес вӑхӑтра ӗҫсен шутне тата ултӑ ӳкерчӗк те хушӑнӗ. Мана передовойӗнчен малта ҫапӑҫакан ачасем ярса пачӗҫ сӑн ӳкерчӗксем. Хӑвӑрт ҫапса сӑн ӳкерчӗк туса выставкӑна хутӑмӑр. Сӑн ӳкерчӗксем кирлӗ вӑл истори. Фотокурава уҫнӑ кӑна пулин те кунта виҫҫӗре яхӑн шкул ачипе студент килсе курнӑ, сӑн ӳкерчӗксемпе паллашнӑ. Курава кӑҫал тата ҫитес ҫул та тӳлевсӗр пӑхма май пулӗ. Татьяна Матросова, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ. Курӑк тухни, ҫумӑр ҫуни, йывӑҫ папкана ларни. Ку пӗтӗмпех ҫут ҫанталӑк асамлӑхӗ. Унӑн кашни вӑхӑчӗ хӑйне евӗрлӗ. Ҫак илемпе пуянлӑха упраса тата сыхласа хӑварассишӗн Чӑваш Енри влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансем тата вӑрман хуҫалӑхӗн ертӳҫисем тӑрӑшаҫҫӗ. Юлашки тӑхӑр уйӑхра туса ирттернӗ ӗҫсене республикӑри ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министерствин ларӑвӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Кайӑксем чӗвӗлтетнине итлесе уҫӑ сывлӑшра канас тесен ҫут ҫанталӑка тасатса тӑмалла. Канма кайсан та ҫӳп-ҫапсене унта пӑрахса хӑвармалла мар. Юхан шыв, вӑрман, хир пур ҫӗрте те кӗтмен инкек тухма пултарать. Сӑмахран, республикӑри вӑрман хуҫалӑхӗн ертӳҫисем пушар хӑрушлӑхӗнчен сыхланма хӗллех хатӗрленме пуҫлаҫҫӗ. Малтанласа эпир пирӗн лесопожарнӑй станцине хатӗрлетпӗр. Эпир унта валли кирлӗ чухлӗ бензин, дизтопливо илсе хатӗрлетпӗр. Ҫавӑн пекех техникӑна тепӗр хут тӗрӗслетпӗр. Вӑрман хӑрушлӑхӗ пуҫланиччен вӗсем хатӗр пулччӑр тесе. Юлашки тӑхӑр уйӑхра республикӑра вӑрман саккунӗсене пӑхӑннине тӗрӗслесе тӑракан 5329 мероприяти ирттернӗ. Саккуна пӑсакансем те тупӑннӑ. Шучӗ вара пӗчӗк мар, пурӗ 71. Асӑрхаттару илнисем 28 ҫынпа пӗр пӗрлешӳ. Кӑҫалхи виҫҫӗмӗш кварталта кӑна 26 хут вӑрманти йывӑҫсене юраман лаптӑксенче каснӑ. Ҫавна май профилактика ӗҫӗсене анлӑрах ирттерме палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех пушартан сыхланасси те тимлӗхре. Типӗ курӑк вӑл пушар пулма питӗ вӑйлӑ пулӑшать. Пирӗн ун пек кӗтессем ӗнтӗ вӗсем пирӗн Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ. Эпир пирӗн лесничество хула ҫумӗнче пулнипе пӗтӗм хула халӑхӗ пирӗн пата канма ҫӳрет. Вот вӗсем ӗнтӗ ҫуркунне пуҫлаҫҫӗ Атӑл хӗрринчен. Ҫавӑнпа та эпир малтанласа Атӑл хӗрринче питӗ сыхӑ тӑратпӑр. Кайран ҫавӑн пекех ытти ҫӗрте те тӑрӑшатпӑр. 2024-мӗш ҫула экологи культурипе ҫут ҫанталӑка перекетлессине халаллаҫҫӗ. Ҫакӑ ҫӗнӗ проектсем пуҫарма, ҫут ҫанталӑка упрас ӗҫсене ытларах тимлӗх уйӑрма пулӑшӗ, палӑртрӗ ларура Чӑваш Енри ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министрӗ Эмир Бедердинов. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗлӗхсемпе те паллаштарчӗ. Сӑмахран, тепӗр ҫул республикӑри паллӑ вырӑнсенчен тӑракан интерактивлӑ экологи атласӗ тӑвӗҫ, Атӑлҫири лайӑх эколога палӑртӗҫ, экологи туризмне аталантарӗҫ. Татьяна Матросова, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Хӑтлӑ та илемлӗ тавралӑхра пурӑнма аван та, ҫапах ӗҫӗ чылай. Раҫҫейри хуласенчи тирпейсӗр вырӑнсене лайӑхлатма «Манӑн юханшыв» проект та пулӑшать. Шупашкара ҫӗршыври аслӑ вӗренӳ ҫурчӗсенче пӗлӳ пухакан студентсем килсе ҫитнӗ. Вӗсем асӑннӑ проект шайӗнче хулари юхан шыв таврашӗсене пӑхса ҫаврӑнаҫҫӗ, проектсем тума хатӗрленеҫҫӗ. Атӑл тата Кӑкшӑм юхан шывсем. Ҫӗршыври 17 аслӑ пӗлӳ паракан ҫуртра ӑс пухакан студентсем асӑннӑ юхан шывсем юхакан пилӗк вырӑна тӗпчесе тухаҫҫӗ. Паян Эгер бульварӗнче тата ҫыран хӗрринчи урамра пулчӗҫ. Унти вырӑнсемпе паллашрӗҫ. Умра пысӑк тӗллев – ҫак таврашсене хӑтлӑлатма пулӑшакан проектсем хатӗрлесси. Пулас архитекторсем, инженерсем хӗрӳ ӗҫе пикенӗҫ. Пӗтӗмлетӳ вара 2024-мӗш ҫулта паллӑ пулӗ. 2023-2024 вӗренӳ ҫулӗнче «Манӑн юхан шыв» пуҫарӑва тепӗр виҫӗ аслӑ шкул хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнче Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ тата Мускаври политехника институчӗн Шупашкарти уйрӑмӗ. Ку ӗҫ-пуҫ ҫамрӑксене опыт пухма, профессие хӑвӑртрах хӑнӑхма та май парӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ пулчӗ. Ҫакӑнпа эпӗ, Анастасия Сидорова, сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.